Hello, hello, rimchaksoa gimikkon, ia angni gitalgipa video-na, dikimang angni biming Greenbird ong·a, na·simani Greenbird YT channel-ko, dikimang da·alde ripengrang ia video-de ong·gen. Jerangan YouTuber gital ne, YouTuber gitalrangna ong·gen, aro jerangan changja, changgijakban bang·a ne, dikimang na·simangna ia video-ko bon·e nibo, thumbnail edit ka·na changgijakba donga, aro mai dakgipa music-rangko on·na nanga, na·simang video-ko bon·e nibo, bon·e nijagenchim na·simang ma·sijawa, ripengrang ne. Dikimang ang bang·batani video-ko anga angni comment-o, angni video comment ka·emingna subscribe ka·na dakchakgiparangni video-ko anga subscribe ka·emingna video-ko nijojo na·simang skatang music-rangko on·enga. Na·simang video-de, na·simangni video-de copyright claim cha·gen. Ma·sijaengen ripeng na·simang mitamde upload ka·na ka·bebemo. Ang·tangba ma·sijan diba anga da·osa ma·si ma·si dakbaenga. Angde ma·sija, angde dakaketa angni video-de copyright claim-de dongja. Mija ge·sangmang ia angni paniko gitko upload ka·gipa ge·sa copyright claim donga. Music-rangkode anga private dakatgenok mo. Kode ua ge·sangmang donga. Dikimang uarangde monetize-na nikene ripengrang. Dikimang abo monetize-de ong·kuja, mamung dakkuja, mamung 4000 watch hour time dakkuja, uni gimin anga monetize-de ka·na man·kuja. Angni channel-ba maiba dongma dongjama ma·sijamo. Dike copyright maibarang dongma dongjama ma·sija, diba da·okete gimikan dongde dongjachim. Dikimang na·simang maike music-rangko jakkalna sanga, maiba jakkalna nanga, mai dakgipa music-rangko. Changjagenchim ong·ode na·simang angni comment-o uiatbo, anga na·simangna ua video-ko tarie on·atna gita nikjawa, ripengrang ne. Dikimna ia da·ode PNG cut ka·aniko na·simang sotsengen, maike PNG cut ka·na nanga, na·simang chanchipe thumbnail tarie na·simang background-ko choose ka·chenggenmo. Background-ko maike choose ka·chenggen, na·simang thumbnail tariode, thumbnail tarini PNG mai dakmangmon, ia na·simang background dike maiba jokbamo, na·simang maikebako character on·na am·engamo, na·simang game versus-niko game on·na am·e chanchibo, na·simang character on·okba. Game-ni character on·genmo, versus kal·ata ong·ode na·simang, 1 versus 1 kal·amo, 2 versus 2 kal·amo. Dake character ia PNG ine aganani, ia step step dakbamo, kisang step step dakbamo, background ia PNG ine aganani ikone. Ia PNG character cut ka·aniko changgijakbarang bang·a, mitam picture le, maiba PicsArt-rango ka·enga, mitam dike saldao le ka·enga. Iako cut ka·aniko changjagenchim ong·ode na·simang anga video link description donga, ia gimikni video sike man·jok. Iako na·simang stroke on·e na·simang background-ko glow effect tarina man·gen, ripengrang, dike dake ong·ne. Na·simang iko tarina changjaba, thumbnail tarina changjagenchim ong·ode, na·simang thumbnail tariani video-ba donga, description-ko check ka·bo. PNG cut ka·ani ine aganako PNG ine aganamo iko iako cut ka·aniba cut ka·man·gimin video-ba tarie man·jok. Ikoba na·simang check ka·bo, ia dike glow effect on·na man·gen ripengrang, character effect mo, dike dake on·na changjagenchim na·simang aganbo. Gimikni video-kon tarie man·jok, anga aro game sound baksa an·tangni teammate gimik golpoe game sound-ba gam·gen aro an·tangni ku·rangkoba knae mai dake game record ka·gen, uani video-ba tarie man·jok, description-ko check ka·bo, anga gimiknikon tarie man·jok. Na·simang changjagenchim ong·ode jerangan YouTuber gital, na·simang link description-ko check ka·e nibo, ripengrang. Dikimang maiko ma·sina sikgenchim ong·ode na·simang angna, angni Facebook page-ko sing·atbo, ba na·simang comment ka·bo, anga na·simangni, an·tangni changakode anga jekoba siketgen, angaba gimikko changa ong·ja, angaba changade ong·ja, indiba an·tangni changakode anga siketgen ne. Jeko anga jakkalenga, jeko anga dakenga ne. Anga apps jakkalade angni YouTube-ni jakkala anga apps baitaba ge jakkala, anga thumbnail-nade anga main-de PixelLab-ko jakkala, PicsArt jakkala, Lightroom jakkala ne, ia ripengrang ia gittamko jakkalwata. Dikimna ge·sa video editor-nade KineMaster-ko jakkala, dikimna screen recorder-de ian phone-o direct ka·enga. Dikimna gameplay-de iade angni gameplay da·o ka·e. Dikimna gameplay record ka·ade anga phone-o direct record ka·enga ne, dikimna maiko agangen, naginde bang·bata aro music, bang·bata music-ni aganenga ne, music check ka·gipao anga, sorry, music check ka·gipana bang·batani YouTube-ko nion anga music-ko check ka·enga, skatang git on·enga, na·songni gitni gam·ani knatoana, ua gaming meliana, na·song skatang on·enga. Na·songni video-de copyright claim cha·gen, ripengrang. Tolana na·song YT Studio download ka·jaenga mitande, YT Studio-ko download ka·eming na·song check ka·bo copyright claim ong·gen. Skatang aro na·song no copyright music-ko on·na ong·genchim ong·oba na·song link on·na gualnabe. Bisongni main maibaniko, ia YouTube channel-niko link on·na gualnabe, ua link on·esa na·simang jakkalbone. Dikimang link on·gija jakkalgenchim ong·ode, na·simangni video-de copyright claim ong·aigen. Aro skatang gipinni video-rangko upload ka·nabe, ripengrang. Nama ong·jane uarangdine, ja·mano nikniken. Dikimangna, iasan ong·aigen, na·simang maikoba ma·sina sikgenchim ong·ode na·simang sing·atbo, dikimang na·simang jerangan YouTuber gitalrang, na·simang Facebook page kuli tebone, Facebook page kuli kulian rangtelaia, dikimangna Insta dongbade Insta kulibomo. Dikimang Facebook mongchi man·chakjo na·simang gita YouTube dal·a ong·ode, na·simang Facebook mongchi man·chakjoa, contact ka·na giparango, ding Facebook page kuli kulibo. Angni Facebook page-ba link description donga, iani check ka·ebo, aro uno contact ka·na sikao jeko ma·sina sika sing·bone. Dikimang iasan ong·aigen, da·alni video-de. Anga gameplay-ko da·orere maina ra·bajaengana, gameplay anga ra·bajo da·orere, maina angade phone gital ne. Angni phone gitcham Realme 5 Pro-chim anga paljok, pale una gital a, dike gital a emingna da·ode control-rang melikuja aro kal·na changja baksana anga donchipa jagittam atarang batjok jabri ong·namjok, songchi angani anga da·osa tura dobaimingna. Video-ko angni da·osa regular-ba nikenga na·songmo, dikimna anga video-ko da·osa tarienga, tariemingna maibaenga, upload ka·roenga, dikimna gameplay dang upload ka·kujaenga. Changkujane angkode amaigen, dikim versus kal·na amgiparangba bang·a. Mijaba contact ka·achim versus kal·na, anga netba namjaenga da·orode. Aro plus angba changja, angko kal·o, kal·o, kal·bo, kal·nabe ine inja, diba angko chonniknabene, aro changjani da·ona aganengjok ripengrang. Dikimna guild ba skill kal·na anggipa, angmung angni guildmung kal·na anggipa, ade kal·chingni guild, mande angni memberrangmung basakoba nikon, na·simang contact ka·e kal·bo, andi bang ade kal·joa guild ba skill ine, jegrikna man·a, jegrikanima guild ba skill de kal·joa, di versus one versus one kal·na gita Facebook page-o contact ka·ebo, ripengrang. Dikimna maiko ma·sina sikenchim na·simang sing·na gita man·gen Facebook page-o, ba Facebook page-o contact man·gen. Dikimna A·chik me·chikrangna anga dingtang mancha ska, na·simang YouTube kulibo, jerangan gamer ne. Gamerrang kulibo, A·chik me·chikrang YouTube, na·simangna jerangan changja anga skigen. Dikimna me·asarangde changja changja numaiba dingtang telaia, me·chik gita dong·jane. Maikemingna me·asarangde dakdra imina gimikko skidra imina changna man·a, dikimna me·chikrangde changa changa numba dakpile ong·ja. Dikimna gimin me·chik dong·ja, bang·bata me·chik dong·ja da·ningmo. Changgijana sa·tinga. Dikimna me·chikrangna anga bang·batakon skie on·a neng·nikai. Me·chiknara dakani chanchinabe ripengrang ne. Maina bisongna skie on·na ska, maina dal·ringa bisongde, YouTuber dal·ringa, uni gimin sade bisongna skie on·na ska. Bisongde dal·ringaigen, boss uni tarijokode automatic subscribe-an tangdobaigen ong·ne. Da·o sakna sakgittam, sakgnina da anga dakchakenga, saksade 1K gapna mijok, dikimna bisongni link, channel link description donga, check ka·ebo, na·simang ma·sigenmo. Dikim video regular upload ka·na gani bisongko regular upload ka·jode na·simang kam ong·jone YouTube-ode. Gisikni sikana dakmiprangimna alamala sasa sakgni gisik nangtata dongjoa. Na·simang regular ka·bo, angaba dike dakgipa gisikanchim, ar dakgipa gisikanchim. Regular ka·emung dade gongbaijokmo. Dikim da·alni video-san maiko ma·sina sikenchim na·simang sing·atbone. Angon da·alde iano song·ainok. Bye bye.